Una de las salsas hechas en la Ciudad de México se llama Búscala, búscala ya. Esta le gusta a mi chamaco el Emanuel. Para sonido la rumba. Oye. Grupo Controversia de México. Llegaron los apelitas. Llegó mi gente Mercado de Beethoven. Sus vecinos del Gallina. Oye. No me lo tomes a mal.